Na ago da kadawai, ka aya mataan na imanto dn i kiyapakatalingoma mi ka da kami pn a imakadkha na giyanan i kapphitowa ako rkano ron. Sa owan a di akn on katarotopi sa giyangkaya a makadidarpaan na makanggay kano a maap a langowan a bngnsa mi sa giyanan bo i lalaki. Aw, nanay. Ana so den so padanada ami mapagiroy. Ay, tamano na kakano. Yan. San. Kapakabidinen tayo kaadilan o 160. Tadas a Ranaw a Bolawan a sa iran on a romari ka sa marantao sa ikapanganon a ko kiyalimoden sa taw a mikanaman a sa kayam bolan a kainom a da manga dato a. Aya maana a mikilala on na so Aziz na kipagtaw ka so kami da laon a niwaran a pakabegang a di imagigina a sa. Salaman i di iyan a goon da sa sadani a di pamirang da manos da kana. Manood a ko bangon a lima ko mindatay tana lagid o panirigin sa dowa a tanga kalinana. A mana pamito den sa boragan. Tawanan on a sa lindo ko na go manga gana sa daga diri mbanganaka. Giyoto i nana o soloten sa palawan a sa sopeng a katano semanana. Miroropa o kadaran a so semanoben toganan a mabakana ko pangakatanaka. Kagiya kiyaragan a aya mikana sa semana so tonga kaya taw sa dadawa a salaman a di teno wena. Deden igena samana nga ene pagadiran a sam. Simadaw kasna kana raeni na biduri a pakedebesa ka kasiyam. Ipakasigi o taw ko miyakambelabelag so diwang. Kawanan a oto di ino pagilidan a kananaw pemanotosan. Di kaselasela a di ko koramatan a maliwanag da dagamadamasaan. Tangana so pakedi pakoingede padan. Dato ko marang danga dada nami pagina dango dango a besa iran aka. Miyakilala niyo den a de makapagidalangan a geri a magenan. Dengan a aya pen dowa-dowa a nagari a marogongen a aya pen daraenon a nagari a mimbisa so minanggay dagawanan a miyarabay marano na telo a yaba-yaba a palaya domagenan. Darakae no manga dato a katatademan iyo a pitorogan a saranaw so di kasesela ina pito para sa iran on a sa kapepemagongo a ana laminan a somigay so di kapoporong. Ay na kamatira pimanisan a so kapepemagongo a kagiyanan dani saratabiya no ya kademano paninggalan o Nabi a posaka ako Muhammad. Madepan di rompongan o taw kay no kono manga dato a omaran. Dana saranaw so di kaseseda i ago mada sa iran on a so kapepemagongo a ana kapepemagadata a kapanggiginawa i na mararano na tano. Ka ano gono pengampong ago so pepengampong on a kagiyanan. Dali sarata ini pananggolo kadaradi kapanganon a kokoman a pangan. Katano solotan sa palawan a awada mo da birakaw no tani tangga. Keparatiyaya ana somigay ago manggena makaangkos sa diragan a kokan dagatoan iyan a ka. Teroong ko rakano na so bosong a raniyan na adi matakakasiyapan dega pamengan. Adi kerenden a totola di keposairin a adi imindedeni ay koran o pendepataran a ka. Miyakilala niyo den a kiyandetoan iyan a di kapanga Pagatan. Sii miyarinayag sa di kapanganonas a nagari a palawan sa kadidiyangkaiyan sa di ptarasodoa. A sasaromayagan ko solotan sa solo na aya mikalaan. Sa semana so langowan a taw sa Ranaw sa karirinayag iyan a komarogong na magandigada. Pimpisagodagodoba a mikana sa kayambodan a kakagiya pagkalipaso. O na wala potri a topo a tongkaya taw ko da tano a maranan. Da nga sa karirinayag iyan a sabap kani Dato Musa a pamiliya a Bagatan. So bo so ngaran iyan na a di matakakasiya pandeg pamanganga di karenden a totola di kaposairinga. Di mindadali ko Ranaw pendapataran a kepakay a teroon a makapepenanayan a sala di maraka Antonian. Iyan a so di ragana. Bilang a taw a dato a tan, taw a tiyaradikan. Inoron ami a paro a kiyasengkaden iyan a ko domalondong a tindos. Ipagaadil iyan a so simadaw kasedangan a rai ni Nabi Doniya. Pakedebesa ka kasiya i pekesigiyo taw ko Ranaw pendapataran ka lilimo on oto na kiyambayaan iyan. Kakawasaan iyan ka so bo so tamok iyan a pembilangan na lima na ipetelipisan ma oman i 40. Tongosan sa giya kata so bo so sekatiyan a opama ka matimo na kesanaan o sine paipagondakan iyan a sa mamakapilandawan. Todo sa kabesaran a ladi marakan taniyan. So bo so ngaran iyan a na ino manga dato a miyamanginama o nakan. Aya oto a tandaan a mataid a Meranaw a gowapo a Muslim a ka. Ipagaadil iyan a so kiyapamagomoan a kiyapamagedata a ko da tano a maranan. Da kagiya na so di gayo i ba i sitiray da i pagayon iyan a pangilayan sa sanang. Ba ko ron da i tena mataid a madanga sa malolawa maayon a masorad a masakaw. Makasasalamatan ko salakaw di salakaw a mipandolona iyan a na kagiya miyatanam. Tonaa ino kagiya bedola a sisen ago so kakekairan a kapananagon a taman i solotan a kabogetan a sanagari a mololon. Dowa i sako panamang ko a kangodaan pen a taw na matao sa di ramen a panan. Da i sagedageda o amay nga ko bo amay a kapakatanto niyan ako sa salindawan iyan a kaino ba i sa mololon dowa. Bilang a taw a ba i a tanto a tiyara di o da i da i a denagam. Ko den a kamoda sa ko a de ana sa di kapanganon ako pakelipa ko ingada. Pendato ko maran da nga sabap a ini penedene katamam. Ko a di lobetara ago ba i a de den a mipaginalangolango a bena sa iran ako. Ranaw pen da petaran a kakagiya so panan. Katana ba kami Dato Musa a Bagatan a di tami paginalango ba taminan. Da rai ino na solotan sa palawan a giyanan a so da den a di nga na sa o menaganan. Dato anan ago so kakekairan a ba kena kiyan a daya i si Dato Ibrahim a maoti a so pamiliya mo ni Baro na mambo pelada o langowan a ba sa niyan a sa nagari a palawan a di kapakanon ako. So Pagdar so tanda marayag a pangatan a pakapnadn akn. Kokoman a pangatan a ladi dato. Paisa ladi kampong a ron iran on a pnada a lado bayonan a dato sa nagri a palawanan ago so kapanganon a kapananagolom. Taman a ba kani iyo na ripinto a giyanan a so dn a di gana a ron a mambo pnada a di kapanganon a lado masiri kampo sa nagri a palawan a ka miyakilala niyo dn a da makapaginalang a so langowan a bayan. Sa iran a kami a katalingoma ko da tano mamaradn a go so kagakairan a ladi dato Ansari di ran pataron o mambo pnada a solotan a yaga o sasa. Nagri a palawan a isa ko pitaya a na labi a di dn a ililindo sa Ranaw. Go so kagakairan a ladi dato a kamadaan dagaan. Aya mambo pnada o solotan a sa ko irato prinsisa ka kagiya magaadila. Mangpakadidaya a na so magaya na orayo lang mabanam. Sa niyan a ko da tano mamaran, dengan a pphano dating a nagasa. Kokoman a pangkatan a ba kani dato giya main a ba oti kai sa panasingkadan. Sa borawan a dato manong sa kararapan a tiyan a ko solotan a pitiinan a sa nagaran. Riya palawan a kagiya mindaya ko na kami a tanto karigadi. Malang a sa dadayagan a inidin daw sa radaw na. Na ko na kada anak ko a mandoda sa kokoman a pagangkatan a di kapndarai ko pakiwataan a kna da ko mipaginalang o ba ko mindarai no na sa kararapan a tiyan a ladi dato bo kare solotan a amboran. Giyanan a so pnada na solotan a panorogn a na sa Poirato prinsisa a kainoro na domiya i takabnar a bo kangodaan anan. Matao sa di raman a panday sa gdagda a irinan. Daw sa Ranaw ka kapnarigan iyo a dakaw a bnsariyan a ka. So bo so ngaran iyan a tagitakiyan iyo ka kadimata ka kasiyapan dn a pamangan. Di karnda na totola di kaposairing a di imindadali ko Ranaw pndapataran ka bngka aloyan misi ino yaga mabitak. Sinan a da maporong a bbsato kaya taw ka kiyatimbatimbangan o mayaoto a lalagna. Patambo sa Ranaw sa kararapan a tiyan a arakat a dagodoba. Tlo a domagan darada mabalo na sa mibisana. Bipdada sa magan di kakakagiyaban sa niyan a so na mali na mbolawan. Sa nagari a molondo sa kararapan a tiyan sa kabesaran a daga. Pangkatan i manasel na isa ko ben sa niyan a di kapakanon ako. Walo kang dadamadaga sa nagari a powala sa kakagiya moriya tawa tlo a marogomana. Isi oto a lalaga kagiya magagida sa o managen dato a na di kapanganon a. Solotan aya a panorogn a na sa poirato paringan. Sii sa kamapiyaan da kidara ko miyakambalabalaan a. Tharoon ko rakano na tanan o na kesangkadan a sa borawan dato manong a ka. Bngka mipngingisi kagiya mambo ini a tanto a dadandingan a ko lawan sa manay nga da ka. Tanto a moriya taw a sa damo na mayor sa nagari a modonom. Dosa karerinaya giya na kisi kadi Ibrahim a ino si dato ko pangadat to manong a ka. Moriya taw ni Aya dong pengibamboy ka di siti sa dama. Aya mambo midombe sa kokoman a deradat a kapananagodon. Taman a di kapen a dera i ko solotan sa paw panoroganan a di rabiyan sa kadera di ragen sa deradat a kaamaing ko bo amay ka pakapenedeng ko den a salangowan a aya ba iya. Para mata kakasiya pamoreg o maida na damba o kalilimod. Kagiya maga a di na si ba i si Tenor Iman. So pamilya an taga aro na mambo pelada a ba iya labi aya sa poira to prinsisa ba i damba do bamba a. Pamitoon o rayo mabinantay sa Ranaw na panirig a bolawan. Makilanga sa iran so manga pangkatan iyan ago si Kadi Aripa. Giyanan so di ragen a paaya oto a lalagen a ba i Siti Saripa. Aya maana niyan a Kadi Siti Saripa so pamilya Bagata a ron a mambo pelada so ba iya roma panatas sa nagari a Palawan a ka mikeribar ko ba sa kagiyanan so di ragen a mapakadadaya a so magaya na oray. Langon a bansa niyan na pepenolatay. Kanaga sa di kapanganon a kekade mo Saripa a Bagata na go so kakekairan a kapananagon. Taman o kotarima a moras sa nagari a Palawan a ka ron iran on a pelada langon a bayan. Sa niyan a kodawa sa mana i gade sa kagiya midaronan. Miyatanto karagan i malanga sa dadayagan a ililin do sa Ranaw na. Na kandodan a kanadi i kapanganon a da ko mipaginalangaw ba ko mindaray on a ino kiyamasaan a romarik sa marantaw a potri sa nanggaw sa sentimental sa Ranaw. Da ko mipaginalangaw ba ko mindaray on so padayar ko kanogon a manga pakiwataan a rombeladan a kanaka. Mapiya giyoto den a kawatanan doronanan a miyailay niyo den a da kami paginalangalangaw a bayan. Sa niyan a sa nagari a modondon a aya pan a maginalanga so langon a bayan. Sa niyan a sa nagari a marantaw na mabalon a sapoan a sa kakagiya mapapayag a pakiwataan a miyadi kapanganon a kokoman a pangan. Katana ladi da tobo kariya giyanan a so pilombaya. Di kano di na tara kokoman a pangan. Katani kadi Siti Sadama a giyoto so pilom. Bayo a Sadama na mayor sa nagari a modondoa. Si Kadi Ibrahim a dato ko pangadato mano makiyato kawaniyowan. Kiyambetara iyan a da a da waya ngaran a da a sidang a bentog a aya den a pesogaw. Giningan o manga dariday niyan sa karirinaya iyan a kay Kadi Siti Sadama. Giyoto so lingayo i si Kadi Ismail a inipagayon iyan a pangidayan sa sananga. Doragan a sarinan o na mapayag so daradat a pananagonon. Taman a nagisolotan a sabaya bawa a salani tenokan a giyoto so lingayo i Kadi Siti Anipa. Inipagayon iyan a pangidayan a sa sananga na so kiyatagam. Toniyan a kapadayadan o pagari Kadi Siti Sadama ka. Isa ko tanda iyan a so dato a di mada a sa nagari a powad a saka. Ino a kena pitero a amay ko magiyan a da manga dato na kepakay a tero on. Isa ko peseng kaden a ko solotan sa powad a saka. Kagiya do kasiyan a so dato a di mada sa nagari. Nagar. Riyapoan a sa giyoto so ningayoy. Si Bai Soday ka inipagayon iyan a pangidayan sa sanang a giyoto so pinombaya o miyaw na solotan a sa nagari a modonan. Dowa di rabin sa kadara di dagan a sa pangkatanan. Da makapaginalang a si Kadi Ismail a giya si Ramanaya sa nagari a Idiana. Minipndarari anan so pata di dadodam iran di liman. Bena ko mana da taro tara di wa tarompong a bolawan a oman mapamagakasan a. Mango o mamondiyong a iran o piperasan a ran o pendapataran. Giyanan so ningayoy Kadi Siti a niya a inipagayon iyan a olayan sa rangkono. Tonganay a pinombaya o miyaw na gobiran a dorasa iran on a piperasan a. Da tolinang mandangan a taginapan sa ranaw na o ba kidara so tanda a. Marayag a pangatan a pakapeneden a kana sa kokoman a daradati Kadi Siti a nihaya. Kataya midalamba a ba iya panologan a sa nagari a dadama a. Benar a ko manga bai na iririmbang sa dato ka bidang a tawi sa roga tanto a tiyarade. Mama kawit i bantog a ranaw ago so ragat a kagiya pora manamana giyanan so ningayoy. Si solotan anon i sa nagari a dadama a isa ko tindo sa rabaw ko pakapengampong a ranaw na. Penadake dato tata dato manong a kamapiya miyaribonan a pagkaw da sa nakanaka. Gaganatan a ko alam a so manga pilong. Bai niyan a na da ko da na kapagdaradarag ko ka. Pakapenadn a kana ki Kadi Siti na giya a kataya milalamba. Malang a sa maayon a masorad a masakaw a makasasalamat na salakaw di salakaw. Mipendolo na iya na giyoto so ningayo a di kapanganon a ko munisipal a engineer sa poonan a bayabawa a so pamilya na o tasoboso ngaran iyan na. Tanto niyan a da i tamiya manginem a ona solotan para maota soboso a lagiyan. Pakalangkap niyan ko dango a bansa niyan a di saratan kandeen a saratan kaonotan o lango a tan, ayo lango a bansa niyan. Iran on piperasan a ranaw pipenderaan na kagiya miyatanam. To sa di kapanganon a kadi dato a kamadalaotan. Tanto a badaya a di kapanganon a salamon a mayor sa munisipal a Mododon. Dowa ino so kandadaya a di kadigiyan a abdula salamaka. Gagiya maga a di da ombawan a daradat na isa pen a badaya a rombala da niyan. Miyaona a mayor a di a patarama i nga Kadi Siti giyo, hay ramaka bowata. Isa pen a kakairan a saw menagan dato anan a ay panam. Dapat tayo pakapeneda ko den a sa di kapanganon a ki Kadi Siti mo amina. Aya oto a lalagen a ba iya labi sa mangingapot Potri ko Belintawan. Miyaona a da ministriktor sa nagari a Molondoka. Miyakilala niyo a tanan a kiyamasaan so langowan a deden a mingenasa. Nagari a Molondoka kagiya bansa iran a kapakiwataan iran a so pesolotan a panorogan a sa karirina ya giyanan sa nagari a Palawan a inosokan a dadayaan. Karirina ya giyanan sa pepoyor tepor aya maana niyan na Puerto Princesa a isa ko dedenan. Di ngka na saw menagen a dato anan. Giyanan a so deden, di ngka na sa panogoden a bena taw gena aya panan. Daraino na pn, katanodinan a btad iyan a si Kadi Ibrahim a so pamilya goro a giyanan a so didndingn a miyaona a mayor sa munisipalmaran, taw a miyaona pn a adn manis. Giyoto a lalagan a miyaona komisiyonir sa iran on a piprasan a Ranaw pn, dapat taranan a so kiyating. Kapiro dn a aya pn dapat iyo orang ko mana kna ba dn a so palaya dn a pagari i Kadi Siti Salamakan. Pakapn dn a kna ko manga dariday niyan a palaya dn. Pagari i si Dato Bokari a giyanan a so dn di kna so pamilya a mboran a pamilya so latan a giyanan a so pladn ako. So lotan a panorogan a sa Puerto Princesa a isa ko maga a dilasa. Ombawan a daradat a di langit i pagayon i si Bai Sinaida a Bagata. Inipagayon iyan a pangilayan a sasanang a dorangay. Sarinano a ron a mambo pnad so bai a panorogan a sa Puerto Princesa. Tonganay anan a pinombayad i kapanganon ako. So lotan sa Palawan a katawan dn a sa Ranaw so manga pangan. Kataniyan a ipagaadil iyan a si Madaw Kasenangan a rai ni Nabi Dori. Pkdbsa ka kasiya i pksigi o taw ko miyakambalabalan a ko kadnn ko. Pagdaradaran ko ka manabiya ako dn sa di i kapanganon ako milomboy sa dariyan a Kadi Siti Paida. Bilang ka madirisan a makapphanayan ko talama maginandaw. Olan maginadongan a paniyolan di kngna ko marako bngn sa apiya gombosombosan. Bangn sa taw miyanong a pd i domaraga ini ksadabn a togo so minadan. Di gii kadagiyan a na so dingayo i si Kadi Sama so dingay ini pagayon iyan a sa pangilayan a sasanang a dorangan a sarinano a mlagid a dilagan a datar a pakabangangaso. Onoroben a sa iran a na pphanolatan ka na ga sa di kapanganon a sa. Kokoman a daradato so bai sa molondo a kataya midadamba. Makapphananayan a ko solotan ka di diya a tolok ko berapimbawata o benasa. Apo o Ibrahim a da pn dato so nabi na mindato dn a sa makaka. Ino ko tiyang da na kakagiya apo iyan a so. Solotan ka di diya giyoto so linilangon. Aya maana niyan a na lado dato Muhammad Rasulullah. Di ka dadaron-dongan a so manga pangkatan iyan a so kapapayag iyan a sa. Na di dato Amir Hussein na di pangdarainon o ba tami tatariman. Barna go so kapanganon i si Beno Baisa. Miyailay tano dn a piro masa iyan a so masa pipndaraan aka. Iyan miyakilala niyo dn a da makapaginalang o ba makandarainon aka. Sabap sa katawi ron a sa pakiwataan iyan a so pkalipakoy a da pn. Dato Komarandang a giyoto so lingayo i Dato Abdul Wahid. Inipagayon iyan a pangilayan a sasanang a doragayan. Sarinano on a so pnasokan dadaya i si Beno Ramadana. Di mipndarainon o ba tami tatarimbaran a so lingayo iyan a si Dato Aminul Kabogatana. Inipagayon iyan a sa olayan a sarang. Kono on a giyanan a kamisan di ga ki Dato Muhammad Nora. Miyaona siran a sa karirinay a giyanan a sa. Salipongan a minombawa di tano na ipakadaronodongan sa omnagan. Dato a lagid na so lingayawan a di ba i aripabiling, dato manonga, madanga sa maayon a masorad a masakawa kataya midadamba. Barangay Siro man sa di kapananonasa, sa di pongan a minombawa binipendaraniyan a so pata a di dadon a binadari mabaan a kokokoman a datar o taradiyo a tarompong a bolawan a oman a mapamagakas na mango a omamonan. Di iyo nga ko iran a piperasan a ranaw pen dapat tarana. Giyanan a so pinombayo miyaw na bai sa mayorasa. Karirinaya giyanan ko da tano nga maradnan. Dn a so kinitadi iyan a kibay kairo di sa dato manonga giyoto so lingayoan. Na di dato di iyo mailay ni pagayon iyan a saonayan a sarangan. Kono a manga dari dayoto i si kade sa maila si iniyan a pinombayikin. Kadi siti sadama a pakiwataan oto o siti minatadasaranaw ka. Ino da paginadang a soromari ka sa marantaw ka. Kagiya panamangko so a sadamo na mayor sa nagari a modondoka. Mata-mata a mbenar a giyanan a so diragana. Tenged kami den a minsan a sa nagari a powala saka. Isa kami katindeg a komadokan dadawadeg sa nagari a powala saka. Ino da kadawai nago da kadaronodong iyan a di dato bo kariya a solotan a panoroganan a sa Puerto Princesa ka mapiya a da kidarakong. Patamombaw sa ranaw na tanano na kesangkadan. Sa borawan a dato manonga ililin a do sa ranaw na isa pen a kekairan a kesangkadan a kosolotan. Sa patani nago so kakairan a bekado kabogatan a sa nagari a patani ka. Kagiya bensan iyan na kagiya minitadi na ino ro dato a kabogatan a sa nagari a modondoa kangoda a mpenataw na a besadora ko da dagan gawang ko ongang na kai pati da da masa tigesan. Bado ina sangkiran a sabedeng. Pangangaregan a tanan iyan den a kidarakim bidagataw on a sa. Kagiya miyapayag na mikelipatan a kana si ba iya pitiidana. Aya oto a lalagna ino so kadadaya i Maria makabogatan a moni besa ko pagari ko ko. So minandigay gada kataya minadambaan ago so kanan. Dada madagalangowan aya ba iyan. Kagiya minitani ina mapakapened a kana sa kokoman a pag. Katana na di kaidi marato na aya pagari a kadar a mayor aya isa ko poran a manaso. Kadar o ben sadiya na mikelipatan ko panaso siran man a barangay isa. Di kapanganona sa Puerto Princesa na ino manga dato na taman a ko manga bai ka atiyan. Demanaya na aya den a kiyapakagidi potri senanggaosan na. Da oto a lalagna da kano mapamanag so manga ikaraniyo ka. Ino ko na kadi pangaden a bo so di ngayo iyan a kadi siti paraana. Kataya minadambo a maing ko bo a maisong. Kasamadangon iyo a dangon tanan a kena kano gona tanan a masikan a sadar. Ka ino kadi a sii sa penggenat a sa modondoa. Tonganay anan a bapa pd makapaginadang o ba makandarainonaka. Kagiya bn sa niyan so pkd pakwing da pn. Dato ko marandngan a ino ka o madaw na midaradaw na kapndaraina. Pakatanaan iyo sa mamakapira midara. Lalagi si timinta da bolawan a sairan o na romari ka sa marandam. Taw na di kano pangangandam a kabako di prasiya da madg bolawan a. Danding ako inarakat a kanatinandam a naya na babagomi a kagida. Rompa o da dn a kanasagiyan. Na di lalakaw manga dato manga baya i pananayang ko dn sa aog gandinga. Dadagasang ko aiga ano na na korin tanga pamayobay kadadarano na sa mama tanakan ogo. Aw, aw, nanem. Ina o maraka Antonio Ribuna ko da na kaatiyan. Andamanaya na tadman na kano go diya.